üksi reisides ei ole ma ennast kunagi üksildasena tundnud, sellepärast, et mul on alati kaasas raamatu jagu huvitavaid, põnevaid inimesi, kellega koos seigeldu mööda maailma. Just sellepärast on esimese raamatuklubi teema raamatud, mis viivad sind kaugele. Maadesse, kuhu sa võib-olla mitte kunagi ei satu ja sa kohtud nendes teostes tegelastega, keda sa võib-olla elus kunagi ei kohta. Juba varsti kohtume siin Solarise Apollos esimeseks klubi kohtumiseks. Otsi meid kindlasti üles ka Facebookist raamatujutud teedassi taga, et olla kursis kõigega, mida me mõtleme ja teeme. Kohtumiseni teedassi taga!